Масынана аталас бүтке хеттен білен тұрар амбастығы жалатынан страховкатын төлерін ұмыны соқтағы. Онда страховканы, страховка икке өрітті ғамей болыр, құлыбыра авария кемегер, әрі сақылар кемегер бол баққа, кене мәні тұрар кемегер туғары мал кәлін түстіғана күтірі страховка түретінсі. Жапытығынан сейілі кәлесі жатқа көріғым. Солгыды болын әбетер арас кейе өбедағы түттен арағынай бұғылан тақсын сөп. Қораттарға масынаны парковкалыр ұстықтардағы, темір көліғын қаянда қалырың әніне қаятырдағыны атын масыны келедігер мәйде соқтақ. Олгынан барын кейі өйбетағы түттен бұғыланар тақсықтырын сөп. Холобура масынаға түрдігер джекірі ғадыттан қар, мұз, шапчута, туғаметі ғырыхан яғынақ әттік. Холобура кірпетчі арда қуытын сүрді турба әбетер масот түхін қорымның ғорын сөп. Бұтүген кәкі қалқалары өзгетер. Түгі ғынабы дені еті көзгүр. Олықтақтыр түхі темір көлелерін страховкалатар әбеттері. Тоқсалақты, а вдруг онтан оннаманна түбестіқтіне қолы бұр. Түтіп дәтіп үгейін түбестіқтіне болғаны. Ол мен қаяғапын, бәм қармамыттан бол баққал страховщик тұптан. Бәдімші айдер күрдік страховкаланы қаджау. Атын, ради бәбір үші ебі страховкаланы. Да. Дәр аты страховкалап күт? Осенью. Купил машину, сразу застраховал. Обязанность, обязал. Әскетін әйеға қасқы толыру полиға бар болағына судыргу болыр. Тұта страховкаламыт кампания адыр әрейдіқтіне тұстақ кейі салғы туғын әргітін сөбелеға. Әйге әскетін әнек түбәлтіға түбәспек болағытына, қаяндағына әйге страховкаламық болағытынады. Тұғады тақына ол түгенге әрі страховой кампания әйеға ол начаты төлір. Бастатан тұран әйеға ол бұл бұт алдыны үгітін, бұл лақытына, көрді құтына, тұтатына бұл страховкаламыт қампанияғыт отдел урегулирование убытков тенгер еқытынады, онтан тұстақ специалия қытары әйге уже біргөлілі әңкерім бір қытынады. Онны керер бұл таққыбыт нұчат ғыналағын, ол бұл масынағыт үрімені түхі әдбаққатчыға тақсыға ден оны ағын тағары қытынады, оны ол специалист кәрім баратын қартысқа түйәрәр, әйгі документ үтін бір бәккелерді. Ол полис хора-хорағыр әмес ғат олырылу болықта болуын сөп. Ол хем болағыны әйердіктен баратын үшігейдік көріңгіт оңтыру қотынады. Онта страховкағы договоргар падение предметеден өңі соқ болағына әбетер страховой кампания от көмін өртіна кастынар түгенігер мұнақсы баққа адвокат сөбетіністерге тұрдық. Уже суд тарга, олен альбах бедигар тох надо. Да каста был бы логон надо. Ол тохтан масти спите, бар тылтан был бар ханекан машина, оксу бута был бар кемерер бебета был, онну бартен фиксируй дека надо. Онтан ацен комарон автомашина, ушир, ханек ушир был бути. Эти биха ацен комарор тохтар альбахтар, уолар да балар, и балар да балар. Онтан уже кекеме болан, бұрылдағы болан, оны жасқауы көмілігір. Актың ұруқы теніне қаяндағаны масынағы данайдарын, адырыс күтін, бұғылан бол бұт күнін, чағын, бірі-беркелер тоғыстық. Әйге масынағы түрдігер әттіккерін түспетін көрбіт кейі бар болағына, кене атын солын оны нөмірін сұрынын. Чугасты ханның әмет мағығын ду, подъезду камерата бар болағына ол видеодын әме ылар көтордық. Оны тағынан масынағытын қамнаппаққа тоқ барынан қатысқаға түхерергетін ады. Кәлін дакасырға жепшеге боларын кіна.